Tere, minä Tiia Allikmäe ja Loov Eestist. Me oleme loovuse ettevõtluse kohtumispaik ja täpselt samamoodi püüame anda alustavatele ettevõtjatele erinevat tuge. Tundub, et tugi ei tule. Okei. Kohe tuleb tugi tagasi. Me oleme nõrgad, jah. Meil on, kuna me oleme loomemajanduse infokeskus põhimõtteliselt, siis me keskendume loomeettevõtjatele. Ja tegelikult mitte ainult loomeettevõtjale kui ettevõtjale, vaid pakume ka nii-öelda tavalistele ettevõtjatele võimalusi, kuidas loomeettevõtjatest rohkem kasu saada. Ja siin pildi peal on olemas meie peamine infokeskus, ehk siis meie veebilehekülg, kus on kirjas ülevaade, kuidas siis ettevõtlusega alustada. Ja meie lehekülg on saanud kiita väga palju selle poolest, et see on kirjutatud hästi lihtsalt. Et kes on päris alguses oma ettevõtja teega ja ajab vähekese hirmu peale sellised asjad nagu, ma ei tea, äri, plaan, eelarve, et siin on hästi lihtsalt ja selgelt ära seletatud, mis asjad nad on ja me oleme küsinud siis tegijatelt kommentaari ka, kuidas see asi käib. Aga loomulikult kogu meie ettevõtlusalane tugi ei piirdu ainult ühe veebileheküljega, see oleks ilmselgelt liiga nõrk. Et me alustasime paar aastat tagasi selliste üritustega nagu Team Up, mis nüüd tänapäeval on välja kasvanud juba selliseks ürituseks nagu Team Lab. Ja ideena näeb see välja sedasi, et kutsume kokku siis insenerid, disainerid, majandusinimesed ja ühe nädala vahetusega siis üritame välja arendada reaalseid tooteid. Et kui garaaž on siin teinud IT erinevaid lahendusi, siis meie oleme keskendunud reaalsetele toodetele. Sinna tuleb inimene, tal võib olla ainult idee, mitte midagi rohkem. Tal ei ole meeskonda, tal ei ole veel mitte midagi. Ja see on hea koht testida, kas tema idee on vettpidav. Hea leida endale partnereid, kes võiksid tema ettevõtmises kaasa lüüa, kes oleksid olulised osapooled, sest ütleme nii, et tänapäeval ilma disaini, ilma majanduseta ükski reaalne toote idee päris hästi tööle ei lähe. Ja välja näeb see siis seda moodi, et esimene päev on ideede presentatsioonid, milline idee saab rohkem toetajaid, sellel moodustuvad ka meeskonnad, et sellisel avatud ruumi meetodil. Ja toote ideede arendamiseks tulevad appi mentorid. Ja mentorid on olnud meil nüüd viimasel ajal lausa rahvusvahelised ja päris korralikud nii ettevõtlus, disaini kui ka majanduskurud võiks isegi öelda, kes oskavad siis neid noori alustavad ettevõtjaid nõustada, et millele peaks tähelepanu pöörama. Ja teisel päeval võetakse siis see idee uuesti ette ja vaadatakse, et kes teda peaks siis tarbima, millise ärimudeli järgi see idee võiks hakata kasu tootma. Teamlabil on meil ka päris muljet avaldav partnerite seltskond, kes siis igate moodi õlad alla paneb, oma infoga jagab ja Teamlabi selle aasta võitjad jõudsid meil siis ajuakti esimese 100 hulka kohe ja seal päris tuli välja pärast ka 25 hulka. Nii et idee jõudis päris kenasti edasi. Teine selline alustavate ettevõtjate toetamise koht on meil PESA. See on selline omalaadne koht, mida Eestis teisi me ei tea, et oleks, on virtuaalne inkubaator. Sellepärast, et loomeettevõtjad on tihti peale sellised imelikud inimesed, kes tahavad maal elada ja ei taha elada võib-olla päris linna melu keskel. Nad on erinevates kohtades üle Eesti laiali ja avastasime, et nendel ei olegi mingi toetuskeskkond olemas. Ja pakume välja neile siis sellise virtuaalse keskkonna, kus saab siis endale sobival ajal, endale sobivas vormis vajaliku infot saada. Ja seal on webinarid, ehk siis veebikoolitused,
on kodutööd, iga kodutöö saab ka tagasisidet, ekspertide konsultatsioonid, on mentorid, igal projektil on oma mentor ja sel aastal me võtsime vastu nüüd 16 projekti, väga edukalt töötavad. Eelmine aastal võtsime vastu 20 ja 18 neist jõudis eduka tooteni ja toodete näitus käis siis üle Eesti meil rändamas ja sai päris palju tähelepanu. Nii et natukene numbreid ka. Ja mis on meile olnud väga rõõmustav on see, et päris paljud edukad ettevõtjad on soovinud tulla meile mentoriteks, on soovinud ennast nii-öelda proovile panna täiesti teissuguses vormis. Loome ettevõtjad on natukene võib-olla, noh, kuidas öelda, ei ole võib-olla nii reguleeritud, võiks kõiget sõna öelda, et nad on väga loomingulised ja nendega on nii-öelda tavaettevõtjal väga huvitav koos töötada, et endalegi tuleb huvitavaid uusi mõtteid. Ja siin on väike pilt meie peda sisemusest, et mis moodi see asi välja näeb ja webinaari annab parasi kui Indrek Maripuu, kes on üks tuntud ärikonsultant. Ja on näha siin, et on manager, selle projekti manager, kes siis annab siis nõu ja nõustab projekti igal moel. Ja mis saab siis, mida me ootame selle PESA projekti lõpuks, ongi, et on olemas töötav ärimudel. Eestis oleks juba midagi müügil, hea oleks kui ka juba midagi oleks ekspordis. Äriplaan töötaks ja on olemas kõik kontaktid. Nii et aastaga peab olema sellest tootest arendatud, sellest ideest arendatud välja nii palju, et oleks midagi juba näitusel näidata ja oleks midagi juba poes saada. Ja PESA ettevõtjad on meil päris edukad olnud. Karl Annus jõudis oma puidust prilliraamidega juba Bruno disaini auhinna nominendiks. Samamoodi Kiss Vannid tõsteti esile. Stella jõudis oma arvutikottidega päris kenasti Bruno nominendiks ja juba tussipaneelid on jõudnud meil disaini poolt ära märkida. Et nad on olnud väga tublid, innovaatilised ja ettevõtlikud. PESAs ei ole kerge olnud osaleda sellepärast, et eks igaüks teeb seda oma tavalise töö kõrvalt. Mõni oma pere laste kõrvalt tihti peale ööseti, aga see ongi võimalus, et kellel ei ole võimalik tulla päris inkubaatorisse, siis nad on saanud teha seda sellisel ajal, kui vähegi võimalik on. Kui ikka idee on, siis see tuleb jälle viia. Kui nüüd need asjad valmis on, siis on meil olemas selline portfooliakeskkond nagu pood, loov Eesti pood. Ja siia jõuavad siis nüüd nii PESA lõpetajate kui ka teiste Eesti disainerite tööd. See on üks koht, kus võib saada ülevaad, et mis Eestis disainivallas tehakse. Ja miks ma ütlen, et see on portfooliokeskkond, ongi, et see tegelikult me keskendume siin nende ettevõtjate tutvustamisele, nende disainerite tutvustamisele, kelle tooted need on. Ja samaaegselt saab neid ka osta. Ütleme nii, et see müügitegevus on siin nagu kõrvaltegevus, peamine tegevus on see, et on turundust, on kommunikatsioon ja saame näidata, mis on teoksil, mis on tehtud. Ja pood läks nüüd sellest aastast alates ka ingliskeelseks ja me turundame seda ka väljapool, nii et kellel on juba olemas olev tore disain toode, siis võib meie juurde pöörduda sellega. Lisaks me koolitame ettevõtjad ja peamine teema, mis loome ettevõtjatel mureks on tavaliselt müük. Kuidas me müüme, kuidas me turundame ja me oleme käinud üle Eesti juba 4 aastat oleme käinud tegemas tasuta koolitusi, kus Eesti kõige tuntum müügi ja turundus koolita Anumal Naaris võtab siis ette konkreetselt loome ettevõtjad ja nende probleemid ja näitab, kuidas nende müüki saaks parandada. Igal
iga koha peal on siis üks kohalik ettevõtja ka, kes siis tutvustab oma projekti ja kelle probleemiga siis nagu süvendatult tegeletakse ja näidatakse, et mida võiks veel paremini teha ja saab ka isiklikke konsultatsioone võtta. Need seminarid on ka olnud hästi populaarsed, sest et tasuta seminare, jah, meil küll on erinevaid igasugused, aga konkreetselt loomeettevõtjatele väga palju ei ole olnud. Ja muidugi tasub jälgida uudiseid, uudiskirja ja veebi. Facebookis on kõige tähtsamad uudised, nii et vaadake, on A ja B ja C ka.